Shalom, salam mencuah-cuah, man banta krina, senina dengan turang ibas gelar Kristus, perpulungan Tuhan ijapa peringan. Jumpa kita ibas renungan guna perpulungan cabu-cabuta, guna tanggal 10 seku tanggal 10 Mei tahun 2026. Ope kita ngoge kata dibatas jadi palas pejejeta, mari ras kita lebih mindo kepentar man Tuhan, ertoto kita. Oh Tuhan Bapa kami, liasa tendu singarak-ngarak kegelun kami sekubas pak seenda. I beri kendu dengan kesempatan man kami guna muli hingorati karena katandu. Emaka o Tuhan petangkas dage surah-surandu, jadikan kami tetap atan jadi anak-anak du. Peseh dage katandu man kami arah kemahandu enda, segelah rebluhna kami geluhkan kegeluhan singena atendu. Ibas gelar Kristus Yesus kami toto. Amin. Kekalian Tuhan, kata dibatas jadi ogenta, ibuat ibas surat Heber bindu 10:2 ayat 3 suku ayat 10 sada. Padan Simbaru surat Heber bindu 10:2 ayat 3 suku ayat 10 sada bagenda isina. Ukurilah kugabelina kenesran Yesus, ngalakan perlawanan sirena ibas kalak perdosa nari. Emaka ola kiti ukurdu dengan ola kam putus asa. Sebab ibas kam erbebe ngelawan dosa. Lenga kam ngambur kendara. Lanai kin ingat du pengajaran si katakan di Bataman Bandu selaku anak-anakna. O anakku perdiatekanlah. Adi iajarkan Tuhan kam. Cana ola kiti ukurdu adi irawaina kam. Sebab biajarkan Tuhan kalak si kelengina. Jana iligasna tetap kalak si ia lo kena jadi anakna. Gengkenlah kenesran si Rahman Bandu. Alo kenlah bagi ajar ibas sekalak bapa nari. Sebab kini serandu encidahkan. Maka ibahan dibata kam bagi anak-anakna. Litkin sekala anak sila ididik bapana. Adilah kam yajarkan bagi anak-anak na si depan. Labo kam anak sisah, tapi anak haram. Idoni enda lit bapanta, bapatain didik kita, cana Muhammad kita manbana. Adi bagai tentu arus pelebihan si bahan nandangi bapanta si surga, gila kita geluh. Bapanta si idoni enda kentisi ngenca kita yajarkan na, bagi mahuli iakapna. Tapi kita yajarkan di bata guna kini ulinta. Gelabanci kita dat bagin, ibas kebadian na. Asum kita iajarkan, ceda teta. Las yakap meriah. Tapi dumna, kita singgo terdidik, pengajaran bahanca kita ngeluh, rikutkan singena ate di bata. Semaka malam ateta. Secenda kata di bata si seman banta, kekalian Tuhan, temata emkap, geluh, rikutkan singena ate di bata. Erkawitan ras topik tata nilai kejujuran. Kekalian Tuhan, apa ikam pernah gagal fokus ibas dahikan dahin? Apa ikam pernah gagal fokus ibas dahikan dahin? Kala adi fokus, lanai bo idahna sepejel masih mentas emban fokus na ngerjakan dahinna. Tapi adik enggo gagal fokus, atur nandai bansi dung dahine sada jam, 4 jam pela dung. Piah perkadai kala kepe enggo pandangi. Akibatna dahin tandai lanai dung. Contoh, manbanta nandai. Adi ate tandai gulai. Adi fokus lah kita tentu si ingat nggondai si beresi ratah langa gulenei. Tapi adi galfok kita gagal fokus, banci 2 kali si beresi ra, piah ngomasin sa gulen tandai. Makarkai pe kita olamin sempat gagal fokus. Termasuk ibas ngalakan berbagai-bagai soal bas geluta enda. Geluta idoni enda lah terlepas arah percobaan ras kinisran. Gelabanci kita tetap geluh bagi singena ate Tuhan ibas ngalakan kerina dampar kegeluhan.
Maka gelap anci kita tetap geluh bagi singena ate Tuhan fokus ta sada fokus kini teken man Tuhan. Kala sita adi fokus yang dalankan singena ate Tuhan la ia murah terganggu bicara kai giaranan kala sirsa mematahkan semangatnya. La ia terganggu bicara uga gia perbahanan kalak. Bicara antaram gia kalak jahat rusaha mempengaruhi sa. Bagepe bicara regia sila bagi ukur fokus na tetap ku Tuhan. Ema uga gelah tetap ian dalankan singena ate Tuhan sama kaidah na kuasa Tuhan erdahin. Tapi adikala si fokus kubas perbeben geluh na saja. Fokus kubas kini serana ras kecedan atena ras masalah ekonomi na rasi debanna. Uga papelanay bo yang ngasup geluh rikutkan singena ate Tuhan. Sekali jadi lihat sekala simbaro tutus ku gereja. Bas ia tutus jem rehen perbeben geluh simberat manbana. Usaha nape tumpur anak nakape mate. Maka bancedana atena nina nuri-nuri man teman na uga maka bagai keliah na geluh kue kenca aku ngikutkan Tuhan nina salah kenaka Tuhan. Maka tole nina harus na merah riah na geluh ko adinggo aku ngikutkan Tuhan nina. Jenari lanai ya tutus ku gereja ngo ngadi toto fokus na kempak kinesran na saja. Kang kalak bagai sekelewat du. Makalit kakalak si deban baru ia alo kena dahin selaku serayan Tuhan. Baru jadi serayan Tuhan bagilah. Kencaya lo kena dahin selaku serayan Tuhan jika kamu anak na terlibat judi online. Semakang go kaman galaran utang-utang na ratusan juta. Ije manina kalak sinatap-natap sa nai sope sianwa jadi serayan Tuhan. Anak ne mata mahuli ngakrina. Ama naman saja ngageluh na. Kencang go jadi serayan Tuhan ya malah go kangula hanak na. Ni nakalak sinepan. Tapi bagegi ya si serayan Tuhan la ngadi jadi serayan Tuhan. Tetap dahikan nak dahin na. Tetap yang ngelai dengan tetap tutus ersembahku Tuhan. Kekalin Tuhan arah dua kisah enda. Siapa inge si banci katakan fokus. Geluh ngikutkan Tuhan. Tentu si peduakan me. Dagi pertanyaan refleksi man banta uga carana gelah ngasut kita tetap fokus geluh ngikutkan Tuhan dengan dalankan singena Athena. Marir lazar kita lebih arah surat Heber enda. Surat Heber enda isuratkan sekala singikutkan Kristus si ertujun pagagahi perpulungan arkitekan pak sesi perpulungan Heber tapi kala Kristen nai ngananami kinesran si masangat kal. Bas kalakan kinesran kala Kristen igas-gasi igombang-gombangi dengan isakiti sana ertana pe irampas bancis yoge bas Heber bindu 10 ayat 32 seku ayat 30 siwa. Bahkan perpulungan pe iya ya ayak semaka merak mar pariana dingken kutana. Bas situasi elit de bang mulai latahan. Mulai goyang kini terkena ita dingken nama Kristus. Ita dingken na persekutuan. Makana surat Heber enda ertujun guna petaguhi kalak Kristen pak sasi gelah tetap kini terkena ku Tuhan. Dengan tetap kamin ia megagah ngalakan kerina situasi kegeluhanna. Labo syeta ise sinuliskan surat Heber enda singatakan ca Paulus, Apolos, Filipus, rasidebana tapi si pasti sinuliskan ca sekala perberita si meriah kang. Tapi sekala pemimpin Kristen pak sasi si jelas surat enda itujukan nandangi perpulungan Heber si paksa nandatkan kinisran si masangat. Janah
si pasti kini serang sidatkan perpulungan pak sosie emo erkiteken pertahankan kini teken man Kristus. Maka penulis ijemper singeti gelah perpulungan tetap setia megenggeng. Cana sadang ngencat tambar na ibas ngalakan situasi emo si sampat-sampatan. Radu-radu saling menguatkan alunatap kini seran si inggo leben ina nami Yesus. Ikatakan ijay maka kinisran Tuhan Yesus belintuhu. Ibas ngalakan perlawanan sirah nabas kalak perdosa nari. Jadi alung ingat kinisran Tuhan Yesus, penulis ngajuk perpulungan gelau lamin kiti ukurna. Sana ulamin ya putus asa. Alu kata si Deban, ngatakan sama ka kinisran sinanami perpulungan pak sasye lengabos sebanding ras kinisran Tuhan Yesus. Sebab lengabo sempat ia ngamburkan darah bagi si katakan di bahasa ayat 4. Lengabo sempat kam ngamburkan darah nih. Maka perpulungan ibabai guna mengubah cara pandang nanandangi kinisran si nanamina. Cara pandang si baru mabai perpulungan gejapkan maka kinisran si sebagai didikan. Didikan bapa. Sekala bapa mawon iligas na anak na labo gelah mate. Tapi guna ngajar kenca. Gunan didik sa. Kata iajarkan. Ibas ayat si penemkan. Adisinan bahasa asli na bahasa Yunani ipake istilah paideo. Artinya mendidik, menuntun. Enda mengarah kudahin orang tua. Si melatih anak-anaknya, membentuk karakter anak-anaknya, memberikan nasihat, memberikan instruksi, termasuk menghukum untuk memperbaiki. Cana pengertian enda ipertegas si bas ayat pitu sinuduhkan tujun di bata ngajarkan maka ibahan di bata kalak situ jadi bagi anak-anaknya. Sebab sekala bapa pasti iajarkan na anak-na. Tandana anak-na sah. Labo anak haram. Ya, bagi situ rikan bahas ayat 8. Bagi kita lah contoh na orang tua. Adi anak ta mesti ajarkan nga. Bicara siligas dia sekali. Gelah anak ta matah menghuli nga teta. Adi anak kalak lobo kita pangligas bicara gutul dia sekali. Tak anak senina takel gia. Atau mungkin permen takel tak beberai takel lo kita pangligas. Tapi adi anak ta pang kita ngeligas sebab berusaha kita ngajarkan ia membentuk karakter nasi menghuli. Bagai mepedi bata selaku bapa man kerina kalak site. Jadi adi anak meteh uga harus nuduhkan sikap Muhammad man bapana singgon didik ia tentu harus lebih henkang kalak si erkinite kenandangi di bata bapa surga. Sebab engkai bapa idoni enda erkiteken lid batas umurna maka kentisi ngencabanci ajarkan na anakna. Canah ajarkan na bagi si muhuli akap na ngenca. Tapi di bata iajarkan na karena kalak site guna kiniulin kalak site. Iajarkan na kita guna kiniulin ta. Ras pegelaban si kita dat bagin bas kebadian na nina bas ayat 10. Cenari selanjutnya. Penulis ningatkan perpulungan maka gia ceda ate. Ras lamaria ia kap perpulungan ibas ngalokan pengajaran di bata. Tapi dong na pengajaran bahasa yang geluh rikutkan singenate di bata. Semaka malam matena. Artina, penulis ningatkan ulamin sempat perpulungan endabuh kubas dosa arkiteken cedana tena. Tapi tetap fokus min ia ngalokan didikan di bata. Gelah ngasut tetap nalankan singena ate di bata. Sueras tema PJZ ena. Tema PJZ MK geluh rikutkan singena ate di bata. Arah PJZ sekalian na kita isingatkan
Maka iwas dalani geluta, kita laban si pula ibas kinisran ras perbeben nari. Elit ngelalap kinisran ras perbeben. Saja harus min baru carata ngala kenca. Selaku kita kalak si teman Tuhan. Anggaplah kinisran tapi perbebene. Paksa ija di bata ngajarkan kita. Ya, didikan di bata Memang mauan ceda teta lah siakap meriah. Ya. Bagi si turikan ibas ayat 10 sada. Bas penungkunan diskusi ta nomor sada. Mauan ceda teta lah siakap meriah. Engkai lah bagi ukur ta. Tapi adis yukuri maka kini seran ras perbeben banci jadi dalam di batang ngajarkan kita. Maka banci kita fokus kuba sikap geluh rikutkan singena ati di bata. Cana adi kita geluh rikutkan singena ati di bata. Laban cilang malam ateta. Upah man banta. Maka tetap kali lid kena seranta. Bas kita tutus ngelai Tuhan. Bas kita dalankan si benar. Ingatlah Kristus melin kel kini seran sinanamina. Sengambur kendara. Kita mungkin lah ngabosoh bagai. Paling-paling kita musuhi piga-piga kala. Kita kan si bongkar kejahatan na. Ya. Ngokorup ia bas gereja. Si bongkar. Paling piga-piga kala ngenca nambah tena kita. Tapi tujuan ta, magala ola ia kena hukum di bata. Adi ela motivasi ta. Labo kena kaipe bicara musuhi kalak kita. Musuhi kalak gia kita kelit pengurus tapi serayan Tuhan landahi kendahin na. Pura-pura sakit ia lalap. Ya. Dosa si bongkar nambah tena ita. Cekurak kena kita kan lah kita ngikutkan si lepak. Atau mungkin basakit kita, cekurakan kalak ka kita, uga maka banci serayan Tuhan pe sakit nina. Bas ukur ta menghuli pe mawan ituduh ka kita sok baik. Adisi bagai-bagai kelngengenca kini seranta genduari, bicara lit pe lebih labo se bagi Tuhan Yesus ngenanami kini seran. Maka tetap meganggang lah. Fokus mencari pembelaan dari Tuhan. Tuhan pembela tadi kita benar, adik kita bujur. Terem dia teman-teman manusia, lagi alit imbang ta, tapi adi dibata imbang ta, yang go gawat Cana lit dia imbang ta, sinumpah-numpahi kita katawari paksa pe, tapi adi dibata ras kita, si bujur ngesidalankan, kaikin kebiaran ta. Saja, lit kang de bakala abu-abu. Basalah pelaya pangatakan salah. Basila pa ikut-ikut na perbansagan yan ulaksa. Let kakala ngajari kita nangko, ngajari kita nyetel-nyetel setoran kolekte, sikut-ikut. Laka kita pangbongkar kelicikan sesekala jalma singgor tahun-tahun nila ko kena semaka korban usur kalak bana. Engko salah ita. Atau mungkin ngelai kita gelah ipujikan. Ngelai kita gelah dat emas misalnya. Penghargaan. Kini seran sidatkan kita. Kita kan ulah-ulah ta. Sila ngenate di bata sidalankan. Liyah tuhu geluh ta. Si pake sen kolek TPJJ misalnya lah kita ngaku. Lo banci berhasil kai pe usaha ta. Bicara kitik dia senei, adi sen persembahan ku Tuhan si main-mainkan, laki nakap nunggur dosa kita. Maka tata nilai kejujuran mak baik kita. Kelah bujur saja si dalankan. Bujur saja uku rindu dat mesangap. Si dat mesangap adi bujur kita. Tapi bila kita bujur, Tuhan kelimbang ta. Teralakan du dage di Tuhan imbang du. Jadi kini seran, banci jadir kita kan ulah-ulah ta. Banci jadi kanger kita kan ate di bata dah kan kelang ate.
Didik kita gelam temu huli dengan repaguna bas kini teken. Maka ulamin sempat kita dabuh kubas dosa. Tetaplah fokus arnalem ku Tuhan. Ras dalankan singena Athena. Aras sikap tangalakan kinesran. Izenari mukap teridah kualitas kini tekenta. Maka mari terus berproses dalani kegeluhan enda. Alakan kinesran alu tetap ngingat sikap Tuhan Yesus. Bas ngalakan kinesran na ngelawan kalak perdosa. Jadilah kalak Kristen si megenggang rasetia sampai akhir. Sebab janji di bata malam maate kalak si galau rikutkan si ngena Athena. Ingat maka rancangan di bata yang merancangan damai sejahtera. Si mereka warisi papagi daw ulina sangkan warisi senda. Ya. Daw ulin rencana di bata sangkan rencana ata. Ingat Adi fokus kita kempak rancangan Tuhan, perhatian Tuhan, pasti sidatkan kemalaman ate. Tapi adi situndalkan Tuhan, sitadingkan persekutuan ta. Lanai kita, ertoto lanai kita sembah ku Tuhan, lanai bosi gejapkan penemani Tuhan. Semaka tambah tindih lalap kinesran ras perbeben si Rahman bantang. Lanai si gejapkan lias Athena. Dage marilah, erdalan lah ibas dalan si pinter. Si geluhkanlah kegeluhan ta alu kegeluhan si baru. Si ngena ate Tuhan. Si tadingkan geluh si male. Si rebahanca kita bene. Tuhan pengasup kita. Amin. Ras kita toto kita. O Tuhan di bata Bapa kami. Kam kap ulu kemalaman ate. Ibas kam nari nga ialokan kami kemalaman ate kerian ukuras pasu-pasu. Kala sirna leman bandu masiatan ngalokan kerina makajari kami Bapa segala na tetap geluh arna alam ku kam dalankan singna atendu. Babai kami fokus alu penampat kesahandu si badia. Fokus nandangi peratendu saja. Dengan gejapkan maka iwas ar bagai-bagai kenesran ras perbeben geluh kami. Let lalap Tuhan sinemani. Sinikapkan lias ate tep-tep warina. Kukam kami pengendes Tuhan. Babai kami, dalani kegelun kami indah bagi surah-surandu saja. Ibas gelar Kristus Yesus kami toto. Amin. Selamat PJJ man banta krina.